taw yaꞈ nyi teˇ pawˆ maˇ ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ g'a te la peuˬ ve, chehˇ a shiˍ pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Ngaˬ hui suh k'ai peuˬ pa taw ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon laˬ laˇ ve le. Ca dawˇ nyi awˬ aˉ nawˬ lawꞈ ve, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve, awˬ shiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'aw le, G'uiˬsha leh maˇ peuˬ maw laˇ leh ngaˬ hui hk'a leh bon maˇ chehˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi g'a haꞈ chi haꞈ ve le. Chi pa taw chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ hk'e shiˍ htaˇ shiˍ laˇ kaˇ ve teˇ cawˬ le. Teˇ maˬ ngaˬ hui shawˉ teˇ shiˉ awˬ suh iˉ awˬ moˍ le teˇ geh pawˆ daꞈ leh bon lawˬ tuˬ yoˬ le. Bon hk'a shuˍ chaw mawˇ yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ geh bon hk'aw laˬ leh, teˇ geh suh bon lawˬ ve yaˇ htaˇ, pawˆ daꞈ teˇ geh bon lawˬ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha g'a daꞈ gu laˇ ve teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve ceh g'a mehˆ mehˍ awˬ shiˉ awˬ ka ve G'uiˬsha gu laˇ ve. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ k'o, มรดก le, มรดก. Kaˇlaˇ k'o heritage le, heritage le. Hk'e k'o ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ peuˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'aw lo teꞈ cawˬ ve, a hkaw-anˬ cawˬ ve le awˬ lawn chi ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, a yuˬ jaˇ le ve k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ htaˇ kaꞈ, chi hk'e teˇ hpaˍ awˬ shiˉ awˬ ka k'oˆ htaꞈ ma le, a shu teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ le. Le hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve le awˬ shiˉ awˬ ka chi yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ bon jaˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'aw ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ ma k'awꞈ yaꞈ la leh kanˉ te leh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le k'o co awˬ hk'aw hpehꞈ shiˍ k'awꞈ paw laˇ. Hk'ai daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ga laˇ sheˍ. Maˇ daꞈ ve awˬ ha kanˇ paˆ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu shaꞈ puiˉ kaꞈ Naˍzaˍrehˆ Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ ve k'o hk'a peu-eˬ hpehꞈ sheˍ leh kaꞈ ba ve yoˬ. Yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ suhˍ leh teˇ le htaꞈ kuˬ taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ tehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ le, yaꞈ nyi hk'e na maˇ k'oˆ naˉ, nawˬ awˬ to k'ai maˇ k'oˆ, oˇ saˍ laˍ lonˉ teˇ hpaˍ teˇ laˬ leh maˇ k'oˆ, nawˬ bon hkawˇ ca na leh, yaꞈ nyi hk'e le teˇ shiˉ teˇ pawˆ na la ve maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'ai leh ca na shu aˬ htoꞈ ma shuˍ ve k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui suhˉ ve chi chaw chuˇ aꞈ naˉ le. Chuˇ aꞈ ceh htaˇ suhˉ ve chaw teˇ hkui iˉ kaˆ piˍ k'ai ve aꞈ taˍ te leh mvuhˇ mvuhˇ yaˇ shiˍ jaˇ le. Nawˬ tiˉ k'ai ve laˇ, nawˬ tiˉ k'ai ve aꞈ kaꞈ iˉ kaˆ k'oˍ piˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve k'o, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ taˍ teˇ maˬ chaw, suhˉ ve chi teˇ maˬ chaw, aˬ htoꞈ ma cawˬ le, awˬ geu maˇ cawˬ. Ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ na ve le, awˬ lawn ve leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ le le k'o ngaˬ hui k'ai leh bon hkawˇ ca na chaw chi hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chi hk'e tiˉ na k'o awˬ geu maˇ cawˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi nawˬ awˬ to G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh G'uiˬsha maˇ nawˬ chehˇ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ leh awˬ chawˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a chaw, aˬ htoꞈ ma le awˬ geu le. Chi pa taw ngaˬ hui shu ve bon hkawˇ htaꞈ na ve henˇ yuˬ maˇ daꞈ laˇ daꞈ ve leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ suhˉ k'awꞈ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ teˇ hkui na leh oˇ teˇ hkui awˬ g'aˇ g'a jaˇ leh aˬ htoꞈ ma le ngaˬ hui zuhˬ jaˇ shawˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ geu hk'a leh yeˬ leh yeˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ awˬ to ngaˬ hui teˇ nyi le le G'uiˬsha geh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh g'aw ve, henˇ yuˬ ve G'uiˬsha pu maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui na yuˬ ve a shaꞈ teꞈ ve, chi teˇ hpaˍ chaw awˬ geu. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ maˬ awˬ geu maˇ cawˬ ve le, chi awˬ geu maˇ cawˬ chaw daꞈ jaˇ ve, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ chaw daꞈ jaˇ na sha jaˇ ve hk'e hpehꞈ, yaꞈ hk'aˇ awˬ geu maˇ cawˬ. Teˇ chi pa taw nawˬ awˬ geu kaꞈ cawˬ leh, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw chi hk'a shuˍ bon hkawˇ shiˉ hkawˇ daꞈ jaˇ na tuˬ chi kaꞈ leh ngaˬ hui loˍ ve k'oˆ ve chi a, chi ceh tiˉ na leh ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha htaꞈ veuˆ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui yeˬ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ teˇ g'uˇ suhˍ k'ai ve a shaꞈ. Chi ngaˬ hui na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw cawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ htaꞈ pa taw le, awˬ lawn k'o awˬ shiˉ awˬ ka piˇ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇ miˬ hk'aw nyi nyi miˬ k'oˆ nyi nyi, awˬ pa awˬ e geh le cawˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, awˬ pa awˬ e geh awˬ shiˉ awˬ ka yaꞈ daꞈ leh, le teˇ teˇ te pehˬ daꞈ ka cawˬ mehˍ. Awˬ shiˉ awˬ ka awˬ pa maˇ suhˍ sheˍ htaˇ kaꞈ le, oˇ awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka cawˬ gaˬ gaˇ le naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ g'a paw sha paw sha jaˇ. Awˬ laꞈ k'oˆ kaꞈ, awˬ ha laˬ awˬ nyiˉ laˬ awˬ meuˍ laˬ cawˬ ve, awˬ pa suh k'o awˬ shiˉ awˬ ka piˇ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, yaˇ teˇ hpaˍ bon k'oˆ ve paw leh tuˬ k'oˆ ve, chi hiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Paw leh tuˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ ka chi le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ shiˉ ka chi chi hiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ leh a lawˬ cawˬ ve. Chi pa taw cawˬ la ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ ka chi htaꞈ ngaˬ hui a shu g'a hpehꞈ le. Teˇ tehꞈ liꞈ hpu awˬ piˍ ce htaˇ mehˉ k'ai yaˇ paˍ awˬ lawn kaꞈ nyi taˇ le. Awˬ pa geh awˬ shiˉ awˬ kaˍ g'a ve, yaˇ teˇ hk'ehꞈ gaˬ la htaˇ, yaˇ hpehꞈ k'o awˬ shiˉ awˬ kaˍ g'a tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o, awˬ shiˉ awˬ kaˍ teˇ pawˆ tiˉ g'a maˇ heˆ, a hkaw-anˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui Yoˇhanˬ 1:12 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi yaˇ hpehꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve, yaˇ teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ leh, a hkaw-anˬ g'a ve yaˇ teˇ hk'ehꞈ. Chi pa taw liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha hk'a leh nyi jaˇ htaˇ, yaˇ yaˇ k'oˆ teˇ hk'ehꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ ha hpu sheh g'a maˇ heˆ laˇ. Teˇ yaˇ teˇ hk'ehꞈ G'uiˬsha hk'aw maˇ gaˬ la ceh ceh, nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ yaˇ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu k'oˆ chehˇ yaˇ teˇ hk'ehꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu bvuhꞈ ve awˬ tcuhˉ yaˇ k'o Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, teˇ maˬ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ htaˇ, hteꞈ nyi awˬ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ chaw, chi teˇ hk'ehꞈ chaw, awˬ e k'oˆ peˬ hk'aw te paw la ve yaˇ, cuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ le. Kaˇlaˇ k'o baby k'oˆ naˉ, ngaˬ te a shiˍ infant k'oˆ ve, cuˉ dawˬ chehˇ ve yaˇ le, chi teˇ hk'ehꞈ. Hk'e nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chaw aˬ htoꞈ ma le. Hteˇ naw k'oˆ ve le, ngaˬ cawˇ naˍ maˇ cawˇ na shiˍ hteˇ naw, hteˇ naw naˍ. Chi teˇ hk'ehꞈ chaw, cuˉ dawˬ chehˇ ve cuˉ hpaˇ oˬ le, cuˉ hpaˇ awˬ yaˇ k'o, cuˉ hpaˇ leh aˬ laˬ hk'e ngaˬ hui chi teˇ hk'ehꞈ kaꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ chaiˇ k'oˆ ve, yaˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ cuˉ hpaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ leh uiˍ la peuˬ htawˇ kaꞈ, awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka piˇ tuˬ ve yawˇ maˇ hpawˇ sheˍ le, yawˇ gu maˇ g'a sheˍ. Awˬ pa kaꞈ nyi leh yawˇ piˇ maˇ g'a sheˍ. Chi teˇ hk'ehꞈ chaw aˬ laˬ hk'e 12 hk'awꞈ te leh, chaw hpawˇ la 20 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ shu chi hk'e te shawˍ ve le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ hiˍ oˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui teˇ pawˆ nyi htaˇ, chi teˇ hk'ehꞈ chaw awˬ shiˉ g'a caˇ kuiˬ ve yaˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ sheh kaꞈ k'oˆ chehˇ yaˇ yaˇ k'oˆ ve k'oˆ pa chehˇ. Chi teˇ hk'ehꞈ kaꞈ lo awˬ pa kaꞈ nyi leh, yawˇ htaꞈ awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka piˇ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ hk'e, awˬ pa ve awˬ vuiˬ, awˬ pa ve kanˉ, awˬ pa k'o hk'a cawˬ ve nyi ma taꞈ hk'aˇ yawˇ g'a awˬ k'oˆ htaˇ, oˇ teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi yawˇ htaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw ve le, yaˇ ehˉ paw la ve ha lehˬ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ ehˉ shawˍ ve naˉ, hk'e te yaˇ chi uiˍ la leh awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka shehˆ hk'e teˇ geh, Yeˍsuˆ teˇ hk'ehꞈ gaˬ la htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Oˇ yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ g'uiˬ le, hk'aˆ hk'aw cawˬ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ g'uiˬ le, hk'aˆ hk'aw cawˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ g'uiˬ, hkehˉ chaw teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ hpoˆ leh, yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ yaˇ hpehꞈ ve a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, chaw chi ma mehˆ g'uiˬ shaˉ shaˉ hkiˉ te leh pawehˇ lonˉ te ve le. Pawehˇ lonˉ te peuˬ htaˇ yawˇ htaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve, yaˇ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ ve. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e le, baby teˇ g'uiˬ, child teˇ g'uiˬ awˬ hk'ehꞈ piˇ maˇ heˆ mehˍ. Yaˇ ve teˇ hk'ehꞈ shaꞈ piˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, shehˆ hk'ehꞈ k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ e ve Maˍriˆ uˉ peˬ hk'aw paw la htaˇ, Luˉkaꞈ nyiˇ suhˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aˬ lo iˉ a ve le. Cuˉ dawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw yaˇ ehˉ, baby, yaˇ ehˉ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ uiˍ la ve yehˬ hk'a hk'aw uiˍ la leh aˬ laˬ hk'e 12 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ hk'aˬ lo chehˇ a le. Oˇ bon yehˬ lonˉ teˇ maˬ k'o, Liꞈ hpu shiˍ paˍ geh teˇ hpaˍ geh yawˇ jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ chehˇ la chehˇ. Chi teˇ hk'e gaˬ oˇ kaˇ laˇ k'o child maˇ k'o boy k'oˆ ve, boy k'oˆ ve chaw yaˇ paˍ ehˉ le. Leh G'uiˬsha chi teˇ 20 hk'awꞈ, 25 hk'awꞈ, 27, 28 g'aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ k'o shawˍ leh yawˇ htaꞈ awˬ pa ve mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpawˇ leh yawˇ htaꞈ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ piˇ maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ piˇ le, 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ le, 30 hk'awꞈ gaˬ htaˇ oˇ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ lawˬ paˇ awˬ k'ai leh, iˉ kaˆ lawˬ lo k'ai leh, Yoˇhanˬ ve, Yoˇhanˬ geh baˆtiˆsaˬ piˇ paˍ Yoˇhanˬ geh oˇ kaˬ lo htoꞈ ma te le, baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve. Baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ teˇ hkui mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ hpaw htaˇ shu laꞈ shaˉ maˇ ve yaˇ lehˬ, chi hpaˇ laꞈ shaˉ maˇ ve yaˇ Maˍriˆ yaˇ tehꞈ na g'a ve. 30 hk'awꞈ gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ chi teˇ pawˆ tiˉ peˬ paˍ k'ai ve, paw htaˇ ve maˇ heˆ. Lehˬ, paw htaˇ ve Maˍriˆ yaˇ hk'a shuˍ maˇ heˆ, awˬ shuˍ k'awꞈ chehˇ ve, paw htaˇ hk'e le laꞈ shaˉ maˇ yaˇ maˇ heˆ. Lehˬ, mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ a htaꞈ hpaw leh, awˬ hkawˇ tawˆ la ve ceˇ. Chi lehˬ ngaˬ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve yaˇ k'oˆ ve, awˬ pa geh gaˬ la. Mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw htaˇ aˬ htoꞈ ma piˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ. Mvuhˇ naw ma awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka yawˇ piˇ ve. Paw htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ baˆtiˆsaˬ maˇ hkanˍ sheˍ htaˇ, Yawˇ aˬ htoꞈ ma te leh mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ paw leh awˬ pa geh kanˇ paˆ g'a htaˇ, yawˇ laꞈ sheh taˍ piˇ kaꞈ naˬ ve teˇ hpaˍ na-e la. Laꞈ sheh taˍ piˇ leh tawˇ hkawˇ piˇ kaꞈ neˇ geh chaw teˇ hpaˍ tawˆ-e ve, suh ve chaw teˇ hpaˍ teꞈ tu la ve, mvuhˇ haw htaꞈ dehˬ piˇ g'a ve, iˉ kaˆ daꞈ pehˉ meuˇ hpehꞈ la ve, leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo caˇ paˍ maˇ jaˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pa hkawˇ na yuˬ leh, lehˬ miˬ g'awˇ g'a hpuˇ g'a mawˬ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ g'aˇ la ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ awˬ ha hpu awˬ shiˉ awˬ kaˇ awˬ hk'aw te leh yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aw lo yawˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ leh hk'a gaˬ. Laꞈ ka oˇ hkanˍ suh htaˇ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve chaw, a pa-oˬ, yawˇ hui maˇ shehˍ te a venˇbaˆ hpehˇ piˇ k'oˆ ve, awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ kaˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, chi ma lo cawˬ lo gaˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ awˬ shiˉ awˬ kaˇ g'a maˇ g'a k'oˆ ve teˇ hkui ngaˬ hui nyi taˇ shiˍ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ shiˉ awˬ kaˇ chi teˇ hpaˍ venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pa ve a hkaw anˬ te leh, kanˇ paˆ awˬ shiˉ awˬ kaˇ, awˬ pa ve a hkaw anˬ te leh, paˍ k'ai chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ ve a shaꞈ hk'aw awˬ suhˉ k'awꞈ g'a tcuh ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a dawˇ lo tuˬ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ dawˇ lo tuˬ piˇ g'a ve, suh ve chaw teꞈ tu la g'a ve, nyi ma dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma sha la piˇ la ve, awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ kaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ piˇ leh 30 k'awꞈ gaˬ htaˇ chi yoˬ. Lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ leh awˬ shiˉ awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ve hk'aˆ jaˇ ve, chaw yaˇ miˬ g'oˇ hpu awˬ shehˉ laꞈ awˬ laˬ laˬ awˬ kaꞈ maˇ g'a ve awˬ shiˉ awˬ kaˇ, awˬ shiˉ awˬ kaˇ le. Chi ma lo cawˬ lo yaˇ hpehꞈ la htaˇ, a hkaw anˬ shehˆ ceuˬ g'a ve le. Teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a le k'oˆ k'o, kanˇ paˆ g'a ve le. Kanˇ paˆ, awˬ pa ve awˬ meh awˬ hk'aw te leh kanˇ paˆ g'a ve le. Awˬ pa yawˇ aꞈ piˇ ve kanˇ paˆ te tuˬ ve authority le, yawˇ k'awꞈ te tuˬ ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ le yawˇ g'a ve. Yawˇ g'a htaˇ, hk'aˬ hk'e, yawˇ k'awꞈ kanˇ paˆ g'a htaˇ, tawˇ pa htaˇ kanˇ paˆ chi teˇ hpaˍ g'a laˇ k'o, yawˇ awˬ pa awˬ ta te leh suh hpehꞈ ve le. Mawˇ teˇ hpaˍ shaw hpehꞈ ve, mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ yuˬ hpehꞈ ve awˬ pa awˬ ta te leh, leh ngaˬ hui tcuh yaˇ 19, 13, 16 nyi htaˇ le, Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ yehˇ ve keˍ vaˆ k'oˆ ve le, yaˇ suhˍ g'aˇ cawˬ maˇ heˆ laˇ. Pawˇluꞈ hk'e le, le neˇ g'aꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ k'o Pawˇluꞈ g'a shiˍ a, nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ la k'o, yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh aꞈ yehˇ leh kanˇ paˆ yehˇ te ve awˬ leh meuˇ neˇ geh chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ naˬ k'awꞈ te piˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh yehˇ ve, G'uiˬsha geh ve kanˇ paˆ awˬ ceuˬ yehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ taw ngaˬ hui chi hk'e na g'a tuˬ loˍ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a le. Awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka le, awˬ pa ve awˬ shiˉ awˬ ka, awˬ pa k'awꞈ hk'a cawˬ ve mawˇ jeˬ. Ngaˬ hui Luˉkaꞈ 15, 31, 32 awˬ hk'aw nyi htaˇ, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ shiˉ awˬ ka yuˬ leh, yawˇ puiˉ gawˬ k'ai leh te baˬ k'awꞈ k'awꞈ la. Oˇ htaˇ awˬ viˉ paˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Kanˇ paˆ ngaˬ nawˬ geh tiˉ chehˇ ve, nawˬ tcuh hk'e te nawˬ hkawˇ na ve le, nawˬ chi hpaˇ k'o yawˇ awˬ shiˉ awˬ ka te baˬ leh nawˬ yaꞈ nyi k'o gu paˍ lonˉ dawˇ hpawˇ k'awꞈ te. Oˇ htaˇ awˬ pa k'awꞈ k'oˆ piˇ le, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ce. Ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, nawˬ ve tiˉ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Yaˇ teˇ hkeh hpehꞈ ve teˇ htaˇ, chi a lo awˬ pa geh ve paw sha ve, nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo le, haꞈ pehnˇ piˇ ve le, awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le, haꞈ pehnˇ ve, ha k'aˉ ve, taˍ nehˬ ve, nuˇ nehˬ ve, nyi ma dawˇ zuhˬ g'aˇ zuhˬ ve, yawˇ hkanˍ ve hk'a peu-eˬ chi, chi yoˬ awˬ shiˉ awˬ ka awˬ hk'aw lo hk'aˆ jaˇ ve awˬ pa geh ve mawˇ jeˬ. Ngaˬ hui nyi ma awˬ hpu shi mawˇ jeˬ yehˬ k'oˆ chehˇ maˇ ve cawˬ hk'aw lo awˬ pa geh cuˇ a pawˆ cawˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a le, awˬ pa leh yawˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve awˬ hk'aw te leh, awˬ pa ve kanˇ paˆ leh awˬ pa ve authority k'oˆ ve kaˇ laˇ hkawˇ leh yawˇ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve teˇ hpaˍ yawˇ te g'a ve awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve le. Awˬ viˉ paˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ maˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve aˉ yaˇ kanˇ paˆ leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve awˬ htaiꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha taiˍ ve mehˍ. A hkaw-anˬ chi g'a hpehꞈ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a htoꞈ ma g'a hpehꞈ le. Awˬ shiˉ awˬ ka, Awˬ ha hpu G'uiˬsha pa taw leh awˬ shiˉ awˬ ka g'a hpehꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha pa taw ngaˬ hui hpiˇ sheˍ ve kanˉ leh shehˆ ceuˬ k'o ngaˬ hui chi hk'e te leh g'a hpehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chaw ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ ka g'a ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ lawˉ dawˇ nyi laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Heˍbrehˇ 5:12, 14 k'o ngaˬ hui htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ceˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ k'o, yawˇ hui G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve k'o, Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ceˇ, nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mawˬ ve k'oˆ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chaw shu aꞈ maˍ piˇ maˇ g'a sheˍ law. Heh ve caˇ tuˬ caˇ maˇ g'a sheˍ law. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ hui uiˍ la yaˇ gaˬ-oˬ, Awˬ pa ve awˬ shinˉ kaꞈ yuˬ yaˇ gaˬ-oˬ le, g'a yaˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ le yaˇ ehˉ teˇ hpehꞈ chehˇ sheˍ law k'oˆ ve, uiˍ la cawˇ hk'e nawˬ hui maˇ uiˍ la sheˍ law k'oˆ ve. Teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ shinˉ awˬ kaꞈ g'a ve k'o chi teˇ maˬ chi, ngaˬ liꞈ hpu shiˍ jaˇ leh, ngaˬ bon maˍ cheˬ jaˇ leh, ngaˬ kiˇ cawˬ jaˇ leh, chi aꞈ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi teˇ hpaˍ maˇ loˍ laˇ loˍ ve, liꞈ hpu hk'a dehꞈ shiˍ leh bon kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ cheˬ ve maˇ loˍ laˇ loˍ ve, chi aꞈ te leh awˬ shinˉ awˬ kaꞈ chi g'a hpehꞈ maˇ heˆ ve. Awˬ shinˉ awˬ kaꞈ chi hk'aˬ ve hk'aw k'ai le, a shaꞈ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw te leh k'ai ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ meuˇ daꞈ k'aw daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui gaꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le chi teˇ maˬ ngaˬ hui a yuˬ jaˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ shinˉ awˬ kaꞈ chi teˇ maˬ sheh gaˬ k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ caˉ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Nawˬ hk'aˬ ma puiˉ hk'aˬ ma chi hk'aˬ ma te puiˉ ve chi hk'aˬ ma caˉ daꞈ mehˍ. Oˇ teˇ hpaˍ maˇ loˍ maˇ heˆ loˍ ve le. A yehˬ maˇ uiˍ ve uiˍ ve oˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ liꞈ hpu heˆ leh dawˇ teˇ gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ maˇ meuˆ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ meuˆ daꞈ leh, le dawˇ teˇ g'aˇ leh uiˍ jaˇ kaꞈ dawˇ teˇ gaˬ maˇ daꞈ k'oˆ maˇ heˆ mehˍ. Daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, nawˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ ma liꞈ hpu hk'aˬ ma shiˍ yaw nyi ma uiˍ ve g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la ve, G'uiˬsha meuˆ daꞈ hk'aw daꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o, chi hk'e ve nyi ma teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ tiˉ sheˍ ve nyi ma k'o, awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ k'o ceˇ caꞈ k'awꞈ te ve, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ aˉ yaˇ k'awꞈ maˇ g'a laˇ k'o, awˬ moˍ k'awꞈ jeˬ leh, le awˬ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ te k'ai ve yaˇ ehˉ, awˬ shinˉ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ saˍ laꞈ chi hk'e le hpaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi teˇ maˬ chi, chi ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ lo uiˍ la cawˇ ve yaˇ teˇ hkeh k'o gaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ nawˬ ceh nyi hkawehˇ puiˉ cawˬ leh nyi ma uiˍ ve cawˬ leh, le yawˇ k'o taˍ nehˬ ve, haꞈ pehnˇ ve, le G'uiˬsha kawˆ na yuˬ ve, venˇbaˆ yaˇ haꞈ ve, le fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ cawˬ la maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuˬ lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a gaˬ ve, a shaꞈ teꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh awˬ bon pehˬ daꞈ chehˇ ve le laiˉ ceuˬ, chi hk'e te chehˇ awˬ ceuˬ chi awˬ shinˉ awˬ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ k'o le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ shinˉ awˬ kaꞈ g'a gaˇ k'o aˬ htoꞈ ma g'a g'a te le yaꞈ nyi g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ leh a shaꞈ teꞈ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw awˬ shinˉ ca kuiˬ mvuhˇmiˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ heh puiˉ hk'aw suh kaꞈ cawˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ gaˬ-oˬ, awˬ shinˉ awˬ kaꞈ